dey hungry you well well. I don give am my injection this evening. Make e dey live video dey craze. Na so I take dey give am injection. If I give am, you see the way I take come out for inside house come give am this evening. No expect am. I just open live video and I come beat am woto woto. Na so I take dey beat am. Anytime when I just like, I don dey follow am craze. I will just open live video, I will beat am. Na loneliness dey worry am. You know, since when you see prick reach. If to say na you, you fit stand down. You see say na easy thing for person dey buy ticket go fuck for Nigeria once a year. How many times you dey do a year? You wey dey look me so. How many times you dey do a year? I dey ask you, I know say na saga dey hungry you. Monica Dido Toto. How many times dem dey fuck you a year? How many times dem dey do you a year? You don't know how many times you dey do a year. How many times wey you dey do a year, dem fit pack am full drum? Me wey dey here, so you know how many times I dey do a year. Oh, that is my shock them. How you dey now? My sweetie shock them. Good evening, my beautiful mommy. Long time. You believe say they won't use the boys as cover up. That is what I believe. They want to use those boys as cover up. I don't want to really believe to say na those boys na im be gist lover. But wetin dey make police dey look for gist lover? What will be making police to be looking for gist lover? In a month, you dey fuck 20 times. Oh, can you imagine? You dey do 20 times in a month. Just imagine how many times me dey do. So person you just come dey a whole year, you no dey see prick for eye. If you wan see for eye, you go buy ticket, buy Air Morocco, go Nigeria. They will still open trouser, show am. That one no reach to depress person. You know condition wey dey pass through. That one is living is in abject condition. Poverty, shrinking and stinking. Inside smell, inside dirty. Poverty finish im life. Dey Spain for how many years? No ordinary heater no fit afford for inside house. Can you imagine? Who does that? Ta! Say that one dey saga you. That one get hand and leg wey dey take dey saga somebody like me. That one wey never bath. That one wey never fit give children heater make dem take, make dem carry stay inside house. Yeah, dey smell. 2 days ago, I hear wey dey talk about Grace. Grace wey don move forward for life. You say Grace reply you once again. Me and Grace, we can talk for phone. We dey talk every day. Na every day, na every day dey talk. Me and Grace, we talk every day. Grace is a very nice woman, no be like you. Look at how frustration did you now. Frustration be good. If wetin good, wetin good, e no dey reach person hand. Just look at how frustrated you are. How many years for Spain, school you no go, driving license you no get, car you no get, kitchen you no fit change, bed na now you change am. After fighting online for 9 years, 35,000 followers. Fuen wen emugo ewe. Enu degi yeke wu webu hu abari ana wari agmari ave ru ave degi yeke. Fuen wen 35,000 followers after 9 years online. Eh? Every day you be shouting different people name. You can't move forward. Illiteracy ogbo ohun wa gbon wa hoho wa. Just look at how miserable you are today, how suffering your children are abroad. Your children cannot even get the smallest life to own. Your children don't have it. This is what bad mind can cause to people. When you have bad mind, you will not move forward the way you are now. Shame on you. Big shame to know say after all the years wey you don spend for abroad, better kitchen you no get. Better kitchen you no get o. Edede ki yan ma ye gbo kiekie. Edede ki yan ma ye gbo kiekie. Plenty years, no be only 1 year you don dey abroad. Mugu goat, what have you been able to achieve in your life? Look at the kitchen where you cook after 20 years abroad. Wetin be 20 years? See am. Just imagine. Just imagine o. Shame and disgrace carry cloth take wear you. After 30 something years abroad, cannot give yourself a quality environment to live. Shame and disgrace. Shame and your disgrace carry cloth take wear you. Oh, look at how you are now crying. You are now hiding inside darkness. You can't show your face anymore. See how beautiful I look. Fear go let you fine like this. Who wan come give you the peace of mind wey you want to find? Ekwa ma agbo ma, ana hu, ehu we gbu we ne we laugh now. Your mind don kpai you. Just a minute, my darling people. Your mind, ikpa you take away gbue. It's good to have a mind of human. To have a mind of being a human. You no know say person mind dey kpai person. When your mind go kpai you, when your mind go chop you, you go small like rat. Today now, you cannot even show your face because you have cried, have beaten you very well. You can't show your face on camera. You go and hide behind the darkness. Na me you dey hide for darkness, stay talk to. Shame and disgrace. Illiterate of the highest order, illiteracy. How soon at holiday? Illiterate. Okoko gbe wey you dey gather gbe before, you no see as all of them reject you. Now you are now like an abandoned project on social media, being abandoned too, even by your own friend. Who did you? Who did you about the yeke? Edede ne sika sika. Your own friend even reject you. Person wey give you one room. How can a person borrow you her house to be living and staying in her house? You don't pay house rent for it. You don't know that some people pay house rent in their houses. You don't know say some places where some people rent for grant, where then they go dey hide, they do their things for Nigeria. You go carry man go there, you know they tell you say, "Give me money." She will leave you like the good woman that she is. She will tell you to say, "Come and pay," because you're going to use my house to be doing your rubbish. She will allow you to use her house. How many people for the Nigeria dey gree make you dey use their house, say they carry dirty men, they come house? Because you're a single mother, you leave your children alone. Your children will be suffering in Spain. Your children will be suffering in Spain. You leave them alone and go and be doing ekwe. They find ekwe, they go for Nigeria. See am now. Okeke aya eva ya kun. Now your own come be. Old age don reach where you dey now. Old age don wire you. E don wire you cane hard for body. You see, you are now almost 60 years, you don't have life. Almost 60 years, you don't have base. Almost 60 years. Mugu goat go travel almost 3,200 miles, go knack engineer. While I be like journey for freak. Journey, all those kind of journey to go and just do. Wey be say rod lie down for my leg for here. The suffering lie down on top of me for here. Now you go pay 600, abi 400, enter Morocco, dey find prick, dey go Nigeria. Who did you? Friend when? Oh yeah, get up and carry Okose and come and dance and celebrate my anniversary for me. 2 years now complete, so I take go Nigeria, go marry. 2 years after we've been together for 9 years, we married 2 years. You dey shout that day for live video. He never marry you. He never marry you. He never marry you. Look at how frustrated you are today now. Who is going to rescue you for this frustration? Now, so you use am take drive man wey dey your life. The only thing wey dey give you joy, you drive am through. Look at how useless you are today. You are useless to yourself, useless to your children, useless to your environment, useless to your brothers and sisters, and useless to the only friend that you got alive. When aladegiyiki. If dem tell people say, "Comot hand for evil," so that you go see eye, take see better future. Comot hand for evil. Numia oya beg better future. Now, say na lie. If dem dey talk to una, una no wan hear. Just look at what you are experiencing abroad today. How frustration has hugged you. The man wey you drive comot for house. The man wey you carry people children go meet, wey say, "Do DNA. I want to know the status of these children so that I can take care of them." How is he? He's enjoying. Is he not enjoying his life? He's enjoying. How are you, my darling Omo Pretty? How are you, sweetheart? How are you doing? Is he not enjoying his life? He's enjoying his life. Where are you? Inside frustration. That one don marry. You no see you marry. Destiny Ebagwa no carry o. Because na body dey find you. If you call am for future wife now, you go run carry. You know say na illiterate. Nowhere, he go squeeze the head. Dey find who wan carry am, wey go come tell am say, "My wife." Wa dey yeke. We are agbon gba 3,000. We ma ba do me my wife you are. Who wan come carry? Wetin dem wan use you do? Aro e talk guy. He guy, you know. Abeg, on live video when you come celebrate your mommy Rita. If I buff here kun le luwe. Come and celebrate me. Now 2 years I complete wey I take go Nigeria, go celebrate come. So loneliness still dey wire your head for Spain. Loneliness still dey wire your head. 2 years na e complete so. Oh, you see life, na so e be. Your own now don finish for this life. Oh, where phone, eh? Oh, where phone, eh? Your own don finish. You be dey find Rita friendship. Rita carry you come, use you wipe ground. How dey do friendship with yeye useless people, illiterate? Wetin I dey use them take dey do? God forbid. Stark idiotic people like you. Wetin I wan come use you take do for friend? You no know one, two, three. If they tell you now, say read one, two, three, you can't read it. If they tell you, say write your name, you can't write it. Agbon fi o we ni re fi emi eki we no fi nju e wo agbon. Was there him a fridge? Happy anniversary, my God. Oh, my darling, my sweetheart, my daughter. Thank you so much. Now God, now go bless you, my love. I dey as yesterday, today, and tomorrow. I just dey enjoy this my free small. I dey enjoy am, my darling people. We dey suffer, dey suffer, dey use wine, dey celebrate our anniversary for here. Ima ya celebrate eke, mana ya say the D-Day. Mugu ewe. Oh, ije no kpohu, Mama Whitney. How you dey? Kojo J, good evening. Una well done. Eh? They never give you one injection, now you run enter live video. You dey craze. Wey be say you go dey talk to Queen Rita. Queen Rita go dey look say, see this mumu wey dey talk. I no go even answer you. You no know how many years you take shout. Wey I no look you like say somebody dey where you dey. See how frustrated you are today. You can't even show your face on social media anymore. And inside darkness, me you come because of one person wey never baff enter darkness. Who be that person? Where I want because of and go hide my face. When my face go don cute finish, God don bless me finish. I go because of one person, Ikmangbe. Come go hide my own face. Now you go hide face for me when I go bulala you finish. What can I face it? Just look at how you take mountain now. How shame and disgrace stay where you cloth on social media. Just look at. Out of all the social media presenter, now only you no get life. A dark man well dey yeke. Una dey go here. My team you wear ya kin hallelujah. Na you see the carry madogwa no gbesu te dey cook. Na me go push you. You go and upgrade yourself on this social media. You get up and go and upgrade yourself. Go and looking for money. You know say you get money. Go and create a conducive environment for your children. Ikmangbuwe. Agbiwe no joku aladegi yeke. Congratulations to you and Irodo. Thank you so much, my lovely mama. God bless you. Congratulations to also. It's 2 years now, so time be. Time, they say it waits for no one. It's very, very fast. It's very, very fast. If you born pikin, Nana, you get person when I know wey born. I say, ah, the mother don get belle again. You don get belle again, one born join am. Na so e be. Fast, fast, chap, chap, time no dey wait for person. Na when pikin dey belle, e dey delay. When belle don reach 9 months, you don born. You no go even know as they want to grow. Now, now, they have grown and they have start doing their own. They will now be enjoying their life. Me, see my children now. They don dey grow. And many say na talky talky we come dey talk. But they have grown up already. I'm not shining small, small. I come dey clean body, they come. Na God get power. A mugu goat, children follow you dey inside house. You cannot even give a conducive heater. My sister, carry heater give those children. They no do bad. Eh? They go dey find trouble first. When wahala start, they go dey shout. I'm telling you. Go and give your children heater, oh. This one where you dey bury your face for inside darkness. Waste one asile, all the ajabi akata picture wey dey this world, go see lady o kabe, see load the whole world, go pack am put for front of video. You no know say you na your social media na iziga. Ala dehiyeke. We no ho ho ano dehiyeke we bu iwa. Your social media is useless. It's faceless. It does not have face. Other people are the faces of your media. You will hide your own and go and shocking your ugly face. And you will come carry other people own way fine. Come to beautify your face. I not see my face long time for that Facebook. Now make me come pinch you today. Ugbeo abiba bolaja lara lajuegbe. When I go sit down, screw your Facebook, I don't see my face. I will come beat you. So that me you come upload every time. Who do upload there? Who upload the Rami? Who upload the Jemi? Who upload the Mo? Who upload the Yagbai? Let me just wait. No, say I don't see you. I don't see myself for your Facebook. My own personal Facebook wey me get. It don't go up visual, ho. Before you know what is happening, you go run, come and begin the silo the Omadugwa. Beg. Now so. Somebody say, "Mugu goat, no listen to Querita. I get better iron wey I go take remove the wrinkle and grey hair. Even the one wey dey your toto, collect my phone number from Querita." E be like say you wan come dey do lesbian work with her mama, or you wan dey use iron take dey shuku shuku am since you no get man. You no get the person wey dey finger am. You wan use iron. Which kind iron you wan use for inside? That iron wey he gas yin wey na see, you no see person wey dey help am at all. Mugu goat go kpai for this one. Nobody wey dey help him destiny and him ministry. You see how lonely your ministry has become? Lonely. She's so lonely. She got nobody of her own. Lonely. She's so lonely. She got nobody of her own. Lonely. She's so lonely. She got nobody of her own. She got nobody, mama, nobody. Sometimes I dey pity am. When I see wetin loneliness turn in life, oh. Loneliness turn in life to something else. She's now miserable. This is what evil can do. How friend go carry you enter house. E go build you. E go teach you how to do things wey she do. She dey motivate, she dey build houses, she dey increase herself for the country where she dey. Because na there she dey live. She still teach you how to go and take a land. No be Grace tell you how to go take land. You be know whether they take land for inside Ogun State. You no know now. She help you and do all those things. Go carry land, put for your hand. The one wey you wan go use 60 years take finish building. So see how you are now paying her back. A person that opened the light of God for you. He open light for you, make you take this ni mi agbon. Udegi yeke de wo hiye de na hiva na hilo. De na hivi na hiye. Everybody say this Christmas, Mugu goat. Okay, hey, Mama Mary. Mugu goat no get, you no get man to enjoy with sorrow. Hey, sorrow wa gba o gba yeke, my sister. The sorrow is terrible. The sorrow is many. Can you imagine? Person wey say that even if no. It's just the thought of that one. That one say, "I never get your time to come meet you. I never get your time to come beat you." Wa ho ho wa. Aladegi kedede ne sika sika. You too useless. You are a failure on Edo cyberspace. If after 9 years you cannot maintain a living environment for your children, no better kitchen, nothing. Agbekun gbe wa e ya ni na mi dede. Everything be like a dede own wey dem dey silo ave madogwa shai. Oh, why so, eh? No be say na even lie. Sometimes person dey manage go say, "May I see talk to am, may e no dey feel lonely." Because this talk when I no dey talk to you, na jealousy enter body wey you start to dey fight here, fight. Because I no dey beat you. Your mind tell you say, ah, other people dey rush Queen Rita. You sef wan still come and come do chaka, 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 chaka. You wan come rush am. The iron of my old steamer, when I dey use for my clothes. Okay, the iron. Iron wey you dey use for your steamer, now you want dey warm me toto. No, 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 not that they warm ye, ye, loneliness or gbe, we no wa gbe na. Okinya ya gbe wu. A loneliness ga is a gbo ni, or is a gbo gbo wa. A life video na loneliness or gbo we. Because she can't take what she give. She no dey fit take what she dey give you. You go run 5 minutes, you see am say you go run come street, you go come dey shout gbo odo aso. You are bofie kun le lu e. Wetin you dey give from January to December, when e come reach your turn, you no go fit take am. You see am say people no be your mate for this live video. Even Sarah, it's not your mate. Iwu weno. Person wey you dey talk to, e even dey look you. Tell you say, "I bet this local champion. This one wey dey shout anyhow, we no go mind am." Shame on you. Shame on you. Sarah dey follow you, dey drag am up and down, dey follow on do saga for live video wey go do driving license. Today is driving up and down. Ade hiye ke dey go here. Your own la only to come out to come dey vibrate for live video. You can't give your life some class. I hate classless women who shout online. I don't like it. Go and bury yourself in shame. If 2024 you are still useless, you carry uselessness from 2017, you bring it to 2018, you bring it to 2019, you will take it to 2020, you will take it to 2021. You take it into 2022. Ah, ah. 2022, now 2024. Time is very fast, oh. Sarah go soon go block am for bus stop, beat am blue black. Na so she talk. Say you no get time to follow am talk, you just go look for am. You know say beating wey that one beat am for you, e put stain for your nose. Or e gbona jam in your awo ya na twist egi. Dem dey fight for Spain now. No be like Germany, if you fight, you go prison. No. For Spain, dem dey fight. That one carry am come, e tear, e tear, e ya were your bar. E tear e face. Ọ wa gbe orí gbe fò ní ọ̀nà zanzan gan. E zanzan e gan put for ground. E put a very big injury. Na e put for e nose. Una no see am that time. Hmm? She's so shameless. I like very shameless. One of the old meat wey dey the social media, na be that one. Old meat wey no even get shame. I'm ashamed of her, actually, to say this one. Thank God nobody even took her to say, "I want to make this one my husband or my wife," sorry. To use you to do wetin? Abi na ugliness, e hug you. From head to toe, na you come small pass. Una never see am before for ground. Na two battery. Two battery. Na una dey see so. Keteron sister. When dem dey vibrate for line, you think say game agbon. Emugu ewe. Just do the right thing. Go and pay heater for your children. Let them have heater inside their house. They no commit crime. They deserve to live well. Yes. They deserve to live well like other children. Pay heater for them. Why will you carry the money you want to use to pay heater? You go and be using it to do a man wey never bath. Go use am take dey do person husband for Nigeria. You are running up and down looking for prick. After you do prick, if Konji dey worry you, if you come from Nigeria, Konji no dey worry you, shut up your mouth. When Konji start to dey worry you, dey shout like bingo for live video. Eh? See, you are not facing menopause. You saw what it is. You are not seeing what it is. Hmm? Menopause don dey hammer you. You see wetin e be now. You will suffer. See how you bury yourself in shame now. You can't show your face because Queen Rita have beaten you. If I beat you, you can't show your face the way I dey show my face, so you can't try it on live video. No. You no fit try am because blood na im go dey inside your eye. When I go massacre you, dem go dey see blood for your eye. When I go beat you finish, a sagging. Aha, they give wow, a sagging. No be you. Just look at how you fall from grace, the grace of Grace, your friend. You no know say na grace, na grace na dey cover you before. Just look at you, how useless you become as a church rat on social media. Somebody say, "Na that her toes dey fear me." Okay, the leg wey dey, the toes wey take dey waka. Na as person be, na so e leg dey be na. You can't separate somebody's from their body. The way wey person be, if you see them from head to toe, mama, na so they see dey be for leg. Na so they see dey be for ground. That is how she is. Just look at her now. Emi ho. Emi ho manas wobo. Ye ho mu gweria, ye ho weria gboa for no reason. Come live video, you dey find love, you dey by force love. You are by forcing people to love you. Who? You are very stupid to think that somebody like me. I'm fine, Mama Bella Emmanuel. Good evening. How you dey, my love? Love you so much. Hmm? Share the video, my sweetheart, my darling mama. You see life? You dey by force love. Dey find love for Queen Rita hand. Agwale love wo bo me oni me me. Ye mati. We gi me very oni. Me, I too dey select o. No get time for rubbish. You fit look me say, "Hey, Rita, you desperate for another person friendship," but definitely not your own. Definitely not your own. Definitely not your own. For me, I'll say I want to desperate on a friendship of a stark illiterate like you. No, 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 no. I better just buy. I mean, maybe very young. Don't be saying I even joke. Hmm? Dem no dey see me for that kind area. I don't like nonsense. I dislike nonsense. I don't have people. Love you so much, Mama Bella Emmanuel. Love you so much. I dislike people who don't have class. Pretty Glory, Glory, my sweetheart. I am seeing you. How are you? Good evening. Happy New Year to you. Eh? Mama Riri, looking sweet. Abi o, see me o, my darling people. We have entered into the year of completing 2 years in our marriage. Una see the way wey time take dey run. Now, now, it's just like yesterday. Time too dey run fast oh. Hey. Hey, that's my beautiful mama Okenebo Connect, one of the whole world. Oh, happy Christmas to you, Ijenu Kpohu. And happy New Year also. We don enter New Year. Happy 2024. Wa biri even. 2024, na ma can even your life. If you not stop him at 2023, if you not stop him at 2022, we na lie. Na I said to stop him because ma me 99. We don see 99. So one, Inukulu. Na so e be. This 2024. Enjoyment na sobobo. Na so e be. A 2024. Egbe anything. Omo abeg, ma ga beg egbe oko mi. I ga beg enjoyment. I ga beg sweetness. Serious yanje. Ve no ka deje since ama iwe je na no Osalobua na wore gberi yin. Yin mi ba ma yin mi. Ona ran ma o wa ni ma ya beg agbon. Hey, hey. You open our eye, make we take see the world. Oh, dem no dey see that kind thing. We take see the world, we see the world the way wey e be. Oh, ma ri mi gbe. I dey watch one video like oh, I dey watch one video like oh, Mama Riri, the person wan kill her friend. Oh, na so e be, my darling people. I no dey there again oh. I don comot. Na me dey collect blow for them before. They dey add under my umbrella and grace and dey speak big big grammar on top. After they will hand under my grace, they will come speak grammar for me. Queen Rita. Hey. No, I don gbase. I no dey there. I don leave them. I dey leave them with one corner of eye here. Na laugh, I come dey laugh them. The way wey una dey laugh, I no be laugh, you dey laugh too. Let me see your comment. Oh, see you, you are laughing. That is how me, I'm also laughing you. Since I don't know what I'm doing, or I'm not seeing some stuff. I'm just seeing it oh. Yeah, I dog stuff they use one till they download down here. When they use one till they download down, no level. No level. Plenty of them. They hide under my umbrella. They will come and be speaking big big grammar under my umbrella. I market. Ha! Now I'm go go now kaka something. Today, uncle. Ooh. Osalobua gabo yinyane u. Ogiri gyodu. Ogiri wegbe u. Ogiri onwa u. Osalobua gabo yinyane u. Ogiri gyodu. Ogiri wegbe u. Ogiri enu wa u. Osalobua gabo yin wa ne o. Ogiri gyodu o. Ogiri wegbe o. Ogiri enu wa o. Edene na wo. Oh, today unko. Today unko. Yeah, that really. E be like the one wey I give me Google to wait till they shout for, wait till they cry for live video. So I hear say that one dey cry like big cow for that side. E dey shout, "Rita Kokobiri, Rita Kokobiri, Rita Kokobiri, Rita Kokobiri." Wow, the whole you dey craze. You reach leg wey my husband take match ground. I laugh with the laugh you. 'Cause we give one one we for we bitterness igboa. Na wutu wutu for our friend. Na wutu wutu abi. I beg o. When I suffer dey enjoy myself o. We mark our boundary tight, no level. So far nobody cross boundary. Na im be our own. Everybody dey territory dey wash. If I hear farm, na so. Mugu away. How did you get the wutu wutu this evening? You run come out, come dey cry, dey stretch your body for street. E pain you well well. E pain you. Next time, work on your life before you start opening your mouth on things that did not concern you online. Because you, this Mugu away, the biggest goat on this cyberspace, wey dey open im mouth for wetin no concern am, na im bring you to this level so. It brought you to a very shameless level that you forgot to maintain yourself. You forgot to maintain your house. You see the way that they use poverty laugh una. That is poverty. You can't hide it. When people see poverty around you, you can't hide it. Poverty stinks. It smells. It's not possible for you to be living 9 years on live video and you be poor. Mugu goat, you can't deceive anybody. That's poverty. What is around you is smells like e dey smell. Poverty dey smell follow you. You too poor. And it irritates me that to the extent you are wearing jacket and covering your nose, covering your eye, covering your neck inside the house where children are, where you are supposed to pay your bills. Love you too, sweetheart, pretty, pretty. I love una too. You can't pay your bills to remove children from cold for abroad again, where government dey pay their money. You want to go and do competition and go and pay one uncompleted building. One building that is not completed. Like, I don't understand. For who? Building wey you go die tomorrow, dem go throw you for inside there like rats. Eh? Or the one wey dem for dey use eye killer, dey find you up and down for Nigeria. Sabi you no know say dem dey use eye. Na your mouth and your hand, na you take write am. You said they are using eye killer to look for you in Benin. Because who tell me? Who will tell? You don tell finish and you go pay. Just dey waste your time, dey run up and down. No sit down with your children. Even if say na even that Spain wey you dey for, do word over wey never. Because you don already buy markets. People wey dey drag you, no be ordinary people. You go suffer. Ya assume boy you are all away killer there. Na so e be. Somebody say, I don't understand. So degrading. Wallahi talai, my darling sister. Degrading like to the highest level. Mugu goat no even fit pay. E no even fit pay gas. Make dem take heat the house. Ah, my people. Like, na so poverty come dey in your life. Ordinary gas for your house to be heated. You can't even afford it. You be shouting on live video every day. Can't afford the basic amenities for your children. Shame on you. I'm ashamed of the life that you are living. That you can't afford easy things for your children. Where is mothers, people, they live life as if government has given you everything. Even paracetamol, dem dey pay am for your children. You can't even give them their rights. You go carry money go to the fuck man wey dey you for that side. Who dey yeke dey go care? Somebody say, Doctor Queen Rita, 2024 go dey enjoy our life. We no go gree for anybody. I say, oh, Ami Jesu. Na so we go dey enjoy our life. We no dey gree o. This 2024, we no dey gree for anybody. Na enjoyment inukwa. We go dey enjoy ourselves for suburb o. We no dey gree o. We no dey gree for no one at all. Now we dey look. Woto woto, we dey see many woto woto in different corner. I no get power to stand to look o. I don't have power to listen to repeated story. But we know say woto woto dey there. Mugu, go change your kitchen. How can you be cooking in that kind of kitchen? I tire, my sister o. Go change your kitchen. Go and change your house. Your kitchen is too dirty. Your environment is dirty. Your roof dey leak. Go fix am. Go and do the right thing for yourself. Give your children some quality life. Carry them go holiday. You can't suffer your children and pack their money and go and be building house inside one dirty environment in Ogun State and you can't give them life. I'm looking for Mama G wey go dey give me money o. Hey, ya me Grace. I no go give you now, I forgive you. Sometimes I dey see say you dey talk to me anyhow for comment section. I for just give you Mama G, somebody wey I just know now. But I no go give you. Even this one, he cannot maintain. He cannot maintain you. He no maintain you. If to say he go maintain you, we carry Mugu goat give you. Make dey give you money. You no like Mugu goat. She dey find person wey go dey finger am so that konji problem go finish for your body. If you want, my brother, I fit give you Mugu goat. What are you doing? Can you manage her? If you manage Mugu goat, make we do una this thing together. Make we tie two of una together. I can gum you. I don't have problem. I gum people every day when I have time. I no dey gum online like that again. I dey gum them inside house. But that one, she no dey follow me talking. Say if she want it, I fit put two of una for line for live video. Make I gum una together. Make I gum una together because she's busy. Abeg, carry your wahala come back here. She's busy looking for somebody that will be fingering her clito. Say, Queen Rita, any Edo girl available? You no want Mugu goat. Steve Haffa, this one I'm talking about now, one goat in Spain. You don't like that one? You can carry that one. She's lonely. She has been crying for 9 years on social media. Nobody gree carry. Somebody say, go for Fravito, ex sugar mommy. She's free. Oh God, all these people. Una wan buy me this night sleep. I no want her. Oh, you no want that one? Ah ah. Even ordinary commenter wey we never even, you just even reject am. Iyo Salobo ame mugu go to down we muri agbon. Commenter wey be say even dey comment section, you just reject you, say you no want you. Now this one make me talk say Destiny Ebagwalo go use am do five wife. You no go use am do the future. Na so he tell me. He call me that one. Even for future 10th wife, I no dey carry. Why yahoo? Nobody say no. Better Edo lady. Sivafa say no. He say no. Better Edo lady. Oh, you don't want Mugu goat. I wanted to start selling Mugu goat for you people. She's free, oh. She's session. Nobody wants Mugu goat. Nobody want Mugu goat. So una wan just leave am make loneliness kpai am. It's not like that, my darling people. Now una cause all this problem wey dey her body. So when she don get peace again, nobody even wan carry. E get one ejema wey go dey bukele am 3 years ago. They say the man dey go, the man call me when saga wan start for here say he run o, because the way wey she take dey find marriage, she want to shock us online. She want to shock us. She's looking for marriage. Abukele. That one go dey buke am. As he buke am, buke am, buke am for his house, before you know wetin dey happen, Mugu goat begin talk about marriage. This one say, how many of una wan marry? You want me? I will come stand. All this your battalion squad, they go start for your back. Where their papa? Eh? He said, WhatsApp number for your page. Yes, it's there, my darling, on top of my page there. Eh? Where their papa? Let me give you their belle. All this battalion will sound. You will come go sew cloth for some people. Good evening, Mama Lizzie Otoibi. You will go and sew native for some. You will come go sew all of them. They will come wear am. Maybe your children now will come follow you wear. They want celebrate their mama wey wan do marriage. That one a dream. Wari agmaria we we na mioni. Ariana of you when even the Those things, they are first class treatment. They no dey give am to goats like you. Who get that American woman wey dey give free money to? Mugu goats, they also dey give. Ah, I tire for una. Mugu wey dey give. If they give engineer, if you reach Nigeria, they give engineer money wey go take buy phone for where children dey piss put for Spain. If they give engineer and the wife for that side. As I'm telling you, I know what I'm telling you. The 300 euro, 200 euro wey they pay children, if they gather and they give engineer for Nigeria, if you do well, go give you. I'm just coming from her page now. I go remind her if na live video, she won't sleep. Oh God, you see, I go remind her if na live video, she won't sleep. She dey sleep am before. Oh. A frustration of love, ori bieka. He dey sleep am before. No give, more no give that one number. We never sell Mugu goat. Nobody don carry. This boy wey dey here must accept to carry Mugu goat. He said that you carry Mugu goat or you just leave am. To carry woman no dey hungry you, my brother. We must sell this one comot for ground first. Some of you must admit to carry her. It's not possible. How many years una want make she take ride this loneliness and this pain? This one wey dey come and come dey shout. So me, I can never try it. Destiny Ebagwa, I can never try it. Who want carry you? Your papa polygamist. Your mama go drag wife. You go drag a third position and be fourth position for people husband house. You go drag. You dey buy ticket go dey do for Nigeria once or twice a year. You go come still dey say me, I can never try it. Mugu goat gbedo. I bet the shame. If person no dey shame, e no good. You supposed to get shame. Just have shame. Some quality shame, you need it for yourself. I'm looking for that American woman wey dey give money free. Oh God. Oh, you want that one wey dey give free money for Facebook? I don't have a number until me I sell Mugu goat to give somebody. I will not give that one. Mugu goat is the first person. If you are looking for a woman, just come. I'll give you a number dey Facebook. Dem you na go carry. Why you asking boy you when why you get agbe kwa na de re gari you to? We go give Mugu away problem. This no wa get the re gari you to. Make e brain dey come down because that e brain, everything don tukuba finish. Nothing dey inside wey dey work again. Ẹ ma gbọ̀ngẹ́lẹ̀ fi kó tó yọ ha o. Life really show am pepper. E get like even the life ya show eh. So she come dey tell the old man o. She say marriage. Hey. And the man look am say marriage. How many of una? Inside the man mind, he say marriage. Me and you. Na dey gather do wetin marriage. Wetin we wan do? Wetin I wan tell my family? Where I wan tell them say I dey carry you come from? Where I wan tell my friends say I dey carry you come from? How will I invite people that are close to me? To who and to where? To you. Hey. I beg, just let us dey do each other hide in peace o. Let us dey do each other hide in peace o. That one talk am for e mind. Mugu goat no hear. You know say wey dem answer. Yeye goat, dem no dey hear word. Like no get as you want to talk and reach. Even though say you know they no dey hear. She continue pushing. We will do marriage. We will just do it. We will go and do it in Nigeria. That one dey look and say, see this one. Eh? This you wey the motor don enter reverse. Wey big big guy bus don fall for your eye. E dey sika sika. Na me wan come carry you. Wetin I wan use you to do? Hey. Wetin I wan use you to do? E dey say. When dey zuo for live video, na that one come me say, Queen Rita. Edede, I don't know wetin you take come. Whether na juju you put for mouth, say make we come marry now. Wa ke be no je, o ye be hen. E shape of pa go e. You no even fine. Eh, my boy o. E bitterness o balo. Every time they cry wetin, they cry how baby papa take reject and reject children. Mommy love with four children, who go carry big problem? Yeah. I think say you go carry my brother. No worry. He go dey give you baby the money wey dem dey give at least two of your children. They still dey the age wey they still dey collect money from Pamplona government. Two of them still dey the age wey Pamplona government take dey pay them money. Those ones, he go dey give you all those ones salary. If they receive money 200, 150 from government, he go give you now. You don't want. My dear, life no be like that o. That one wey you dey look just now, now you never go there. You see the big pot wey dey cook. You see the big pot wey dey cook. Maybe if you go there now, you go come dey carry big agban take dey cook for you when you chop. Big agban. Your belle go come swell up in 3, 4 days. Wey go take pack oil full inside. No say na so so oil she dey cook. Na mama oil meat na she be for this social media. Na me stop am for oil meat wey dey use rubber take pack. Just go slaughter, go use 10 euro take pack oil meat full everywhere. Come dey shout for live video. I bought meat. I bought meat. Why are you you? For this generation wey we dey so, why are you? I bought meat. I bought meat. If not be me wey be Queen Rita, if I not stop am. Dey chop yeye food, the way boo. Ari saria here because of say you want save money, take build there. You want save money, go take build house for inside Ogun State bush. You want save money, go take build house for inside Ogun State bush. Or warule la diando. So I buy meat. Come and see meat. Come and see the meat that I bought. Come and see the meat that I bought. I bought meat. I come buy meat. Oh, score. I see the pot yesterday. Very big and deep. Okay, the pot wey she take dey cook e big and deep. Go use am cook egusi for you. Maybe you like fufu, go dey do fufu for you. No, I beg you, no, you be no be ya here. Ona your monkey only gbegbe. You use pikin turn to egbedin dodo. Ija were oba. Before you know it, you go turn to were oba. Grace. So you don't want to go mother, go sleep. I beg my darling pretty glory. Not be every single mother. Oh. Then they say, you know, say Mugu goat now is an example of single mother wey they see for social media. My sweetie, if to say now you, you know wrong, be 6 year. Or not be even to marry, even as a friend, that kind one, they will just say, friend, let her come and be your friend. Will you allow her to be close to you? That desperado of the highest order, that one wey desperate anyhow wey dey look for attention. Very desperate attention seeker. Eh? Na so e dey jump out, you come dey do mouth fear, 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 over sabi. Unu e ga de gbele, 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 bi nwene re. Akpete ni rioli. Eh? We no mighty e mwe dagbon we hian. The kitchen hara gbo e wo wa. Mighty re life in egbo e. Mighty balance. Mighty take gbe ohoho. Na in dey feel relax and balance the way wey I dey so. I dey here kede go here. Come live video, come sit down, dey shout, "Kokobiri, kokobiri, kokobiri." Why you wear yawo? Wetin they wan use you to do? No be man give you belle. That time you still young, go imagine, he could dump you in that age. As young as you were, he could dump you and turn you to trash and throw you away. Young age wey man take dey hold woman. Young age. If he drop you, black man like you. I can even manage single mother with one child. Hey, yeah, sorrow. You can manage the one with one child. You don't want to manage Mugu goat. So who will not carry Mugu goat and four children? You want her to be in the street and be shouting every day there. Shouting and disturbing people's peace. Nobody go carry her enter house, go clean the dirty. Go tell her, say, "Otote, Otote, don't cry again, please." She needs somebody that will pet her and say, "Otote, Otote, oh. Please stop crying, don't cry again." You no see pain wey dey cry for life, Obalo. Obala Ahwari. Ooh. If I don beat am like this, shame no dey let am show his face for live video. He go enter inside darkness, dey cry. Queen Rita, Kate lawyer called me today. Whether I see Kate for live video doing saga. Who come be lawyer again wey call you? No, that one no dey do saga. You don enter house. You don enter house now. She was trying to drive people enter. She was looking for opportunity to drive people enter house. She drive, drive, drive. They no gree enter house. Now she herself enter. Queen Rita, you believe say Mugu goat no dey chop fatty food again? Abeg, she dey eat am behind. Abi she dey eat am behind camera because no money to eat nutritious food. No money, oh. Yeah, you want see the money that they pick am for ground. The one wey government dey give am, no be him go dey manage say make e take build the, make e take build house. Whether you go see one engine, one wey dey carry for Nigeria. No be all family member dey allow their own child to get married to single mother, oh. If you never first born, if you don first born, you don born one. You don born one, you don born two, you don born three. And they can manage you, or you sef go manage them. But if you never born, say you be Shabe, my brother, go follow Shabe, no carry people like Mugu goat o. Four. Four soldier. Wey his son wan pass door, he go dey force himself pass am. Na crane dem take dey carry that pikin come out for bed. That one na you wan go face. If you don first see get four like am, maybe they don use you dump. Maybe they don abandon you. You don be abandon project. They don kill your side mirror for two side. The way they knock Mugu goat side mirror. If they don knock your side mirror like that, that one you feel say, me, I go carry the one wey they still knock his side mirror like me. Because that one, they finish his side mirror. Then you can go there and say, "Okay, I think I can manage her." Then you go and manage her. Say they never knock your side mirror. Your side mirror is still intact. You still know what you're doing. You're still fine. No, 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 no. You don't disgrace yourself with such single mothers. With four children. As a young guy wey never study, it's not even advisable. You can't chest her. Now when e be say you sef, you know wetin you dey do. You don get experience. You have one, you have two, you have three children. If she misbehave, you leave her again. Maybe you give her one baby join her, e go be five. E go use menopause born one join her for you. She go use menopause take born one join her for you. If she use menopause born one join her for you, the two of una go dey manage una sef, dey go agbegi agbegi. Now una come be the person wey go fit carry Mugu goat. If anybody dey, na all those Edioma wey no get tit for mat again for Nigeria. How Edioma ni kun bani wey their wife don work, they don born finish. They no get house wey they wan give am. They no get motor wey they wan give am. They will just dey waka dey come in house. Abukele. Yeah, do awo give am ba. Wo give am. Then they come dey do for years. Abukele old man. Dalia Yemiemo people. She go cry that one, yeah. She go cry for how many days for that beating? He go cry for how many days? That one no be beating you. No, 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 no. I just came out to tell her the reality. You can't be wearing jacket inside your house. You no dey shame. You wan come out for live video, you wear jacket, come sit down dey talk for live video. Eh? Poverty ogbe you everywhere. Can't you afford what your mates are affording and put it in your house and allow everywhere to be warm and sweet? Ni there. I'm seeing it. And allow your mates and allow your children to enjoy. Yeah? Person like Atiti go good for her. Ijeve Salubwa. These social media people, another person don talk another one. He say person like Atiti go good for her. You know say when Atiti just call her Enibokun for once, she nearly die. Come dey pour for body. Na only once that one just call her Enibokun, Enibokun. Wahala just finish for everywhere. Una see am o here. And that one big craze. Say how many children I don born? Where I wan carry for battalion? Go where? The time wey that one come dey call another person Enibokun, you no know say Enibokun na song wey that one take dey sing. You know say if you just see woman, you go say Enibokun, Enibokun, Enibokun. Na him dey call everybody. Everybody na Enibokun for where Atiti dey. As Atiti just call her Enibokun, wahala finish, e gone. Ija. Na only you dey don come the Enibokun. Enibokun wey dey call everybody dey go. You come dey met for Enibokun. You come dey met for Enibokun wey that one call her. Hey, Chineke na m eziokwu. He come dey met for Enibokun wey that one call her. Na that one tell am say, hey, come. He call another person Enibokun. The thing dey vex you. You are not crying and shouting my name online. Na so he take come out say start to dey fight that one. You know say person no dey get wetin dey do am. The next thing you just say go your wrong out because na Mugu. That name really fit. Who give her that name? Mugu Ewe. Who give her that name? Really settle down, give her. Ewe no hua. O kozwo. Ne santi o kozwo. No we dozwo. No hua seve do cyberspace na na ibi. Ewe ne gbau. Hisha. Atiti no carry o. Atiti mamu. Ona we wi ya o. The next thing go your own come out. You come dey shout for outside. Now Atiti come call me say, you know wetin you dey cry for? I say wetin? Wait, I dey call her Enibokun that time. The time wey I want me I do one for inside me I run. You know say na the same space we dey. Me you carry come, me you button on one ile. I come dey call her Enibokun, call her Enibokun. I come dey call her Enibokun, call her Enibokun. So that Enibokun wey Atiti dey call her, e come enter e brain. E come dey think say e na princess of Atiti. A queen of Atiti, Atiti queen. Ọ̀dà tó wà gbẹ ẹ Atiti. Ija. Now be if Atiti want talk to another person, go say Enibokun. She go just dey vex for his ass. He go just dey kpanu. Ọwọ amo, ọwọ afi egbe kan ewu wa. Abono a, bi ta yeri gbamu e. Now Atiti say, ah? Good evening, More Progress Talk Show, my darling. How are you? Good evening. Ah, now Atiti say, me una see something o. Ija. Aguna wa fi abo, wa fi here bo, o wa pesuru abo. Rita, I am 35, father of lovely three children. I need a responsible single mother. Carry mugu goat. Walaho. Now all of una no dey tell me say una need single mother, una need single mother. Make one person accept mugu goat. His life go change. Wa be adole mi ji wala ho. Ta hi ya give me your dog. Ya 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 ya. Eh? Make una carry. I use God beg una. Only one person. Anybody wey go carry mugu goat. Me myself. I will buy motor for you for abroad. Hmm? My brother, carry mugu goat. I go buy motor for you. Na true now they tell you so. Not be joke o. If you carry mugu goat, me Queen Rita, I will buy motor for you. Hmm? Carry mugu goat. Two of you use and do marriage first. Change your life. Now wetin dey with the talk now? If to say you never marry, More Progress, I must say me, I for say me you carry mugu goat. May you change your life because I know say you save the work. You are a functioning husband. Just carry mugu goat. I will write it out there. Any man that carry mugu goat, I'll buy motor for you. It's a free car. As long as two of una don dey do now, the kiss make I see online. Now they run una life, now they do una things. He said she go kill me with talk. No, you no go kill you. Adrenaline go come down. The verse wey the verse and the one wey not the see prick. Na in the verse. So you think say easy for person to dey buy ticket go dey do for Nigeria once a year, twice a year. Now all those things dey frustrate am. Na e cause am because you also wan do competition online. Na emo bomo we. O ma emi ropa. Oye tine tikeleke buto. That one wey go see me for party fear no go even let am turn face say e wan look my eye. Hey, Saluba baba. The social media wey me gbe no be small. Honestly. Eh? Can you imagine? Anybody wey carry mugu goat, Queen Rita go buy motor for you. Forget say you, if you no get money to do driving license, I will stand by you to get your driving license so that you will take the carry am up and down. Have a nefse ni ya fe ni ya relax. O ma mi egbuse ni ye mi egbe we bura ma o ma hin po ma hin kalaka. Somebody say I go buy the person tissue paper. Mama, you buy a tissue paper. No, me I will buy a motor. Let's be sincere. Join me. Wa de ba me na ko boku gbe na di moto na anybody no yi ka ri e ari emu gugu. Na ri e ya dare. U se bungbe. E wahala bungbe. Even when she making your message, ogwe pe ya wo wa. E dey dey like that. She even go jealous am. The number dey go. Na because I dey line, but no be the phone I take dey line. Maybe it's silent. The number dey go. That's my WhatsApp. Eh? So anybody that agree to carry Mugu goat, I will buy you motor. I will not change my word. And I no go run. Na this social media I dey. Like, na Germany we dey, na Germany dey produce car. E get as we dey do am for here. We go just arrange everything. I trust you to tell you as they go Germany. Even mama wey dey talk, so e say big mama, you have money. Yeah, wey say go buy tissue just now. Believe you me, get money, money dey with am. I know the way wey they take. That na all your money for UK, na im dey with am. Oh, wa mi go yege. Oh boy, wa mu mi the UK wutu wutu. Yes. And no be say na even ordinary person, na professional. He go school, he get here. So he know wetin dey. Oh, wa dey ba me. All of them go join me. We go buy motor for anybody no really agree am with Mugu goat. My brother, just agree. Okay, you go repair her kitchen if any man carry am. You see? My dolu wagmonji. Ima wa dolu wagmonji, my brother. We go buy motor. Only one person say single-handedly, he go repair una kitchen. Only one person. Na the one that end of 382. No, not that one. That one is an old number. It's not on this. Go to my big page, Rita Ayemiemo TV. Not backup page. Just go to my big page. You see the number there. Go to about. My information about. Open it. You see my number. Eh? So if you have Donuzomo, oh, biano ko gino, gbera ye gbijuoji. You can't know anybody wey be say go fit carry Mugu goat. Let me know. I will buy you a motor. Not be for Naija o. E get many abukele wey dey bukele am for Naija. Abukele ni buko e wo do rere nu. Egi egboni, the one wey dey leave children for Spain, wey dey piss for another person bed for that side. No be that kind one we dey find. The one wey go sit down with the children. The children go sing, "Aye mi oya gogo, aye mi oya gogo," wa san wa fan. At least some make any to take. As him be say e leg now, they prohibit am say you no go fit use the leg take drive. At least the best, make your leg straight, my brother, so that they no go come prohibit you the way they prohibit am. Wahala don be like okpo gari o. 60 years of my life motor there. Only sign any old motor. Nobody dey gree dey carry am. All your work pepe lobo we Pamplona here. Or the owner fi wu. Or the owner fi wu ni sa. You go carry this one fi wu. Or the owner fi wu ni sa. Your work pepe lobo e buga fish lele street e Pamplona here. Go throw this one for here. Throw the other one for here, guy. I feel where you. I feel where you get. I feel where you. I feel where you dia. Of your path you dia, of your path you dia. Wo eva ye. Ya eva go eva gbe na we pele pele street. Can you imagine? My brother, but no worry. Agada, I go na agada nyakara. There is something you will be enjoy. They no dey happy me agada open leg o. Not just look am like say e short, say e no fine. But for another area, e fit fine o. Because agada people, people wey get bow leg, if they open leg sometimes, say, hey, hey, oh, we no see. Ogogo no see, ya be no man na him be o. This one wey be say for Nigeria every year na they call am say, oya, mwakadare, mwakadare, muere, muere. Come love and like this video because we repair your kitchen. Una wan repair kitchen. We go repair am. Mama say e go repair kitchen. Some go join me, we go buy motor. E motor ma wa dey ni boyfriend the way. Then from there, all the we go you want, all the way you sell it. Oh, my sweet darling. Hello. Hello, Mama. Hey, Jay. Where is that foolish person? EJ. Oh my God. Oh my God. Yeah, that way they down, yeah. Wa de baje, wa de bame. Na koko di moto na anybody no ika iyamu. Walaho. Wa di moto ne because konji mu gbe gbe. Ọsàn na musa lọ dé so. Anybody no get agree gi yamu emugu ewe la wa. Na moto we go buy for you for this platform. Ere na bata ima must di moto nu. Mama, we no dey boge we we. Oh, e wa ze gege. Mama, mi e konji mu gbe, o ba ye lo ri u. Owa musa, owa lati. Owa so asa ga wa no ba go e go. Owa so. Idobo mu gbe dagbo, eh. What is it? Even no man concern you, wa mu ya. Ọ wa ladian wa mu. Ye ma ne bo ya kin ye. Wa ti ye ge ge bo kin ye bo du ga ne bo na ze yo e. O ma ti ya ge e bo me me no ri kmo ru wa. Yes, I wanna wedding, I wanna go, where that go, one go, immediately, that's all I did. Yes, ma'am. Because you know that way, he, a big celebrity where he was social media. Carbona. Yeah. So, yeah, baby way. Yeah, they made you hear it. So, yeah, go on, yeah, they respond. Meze yin kedere ade. E ti wa be bere go yo ni yagbe mo no fi yo wan use school kill children. Na make me come tell am say gege. E gege gege igo ni ya ya adole e itaji ni mo ni mo ni mo ni mo enjoy. We don't finish let me do me salad. Then I will say that we will take him what you know. This is the person we saga for ever since. Oma responding. Oma say yeah. Oh, iya me classy. Venu me and iya man na class. Very classless people. They don't get one single shame and class. Saga since even no ma concern the way. E ti upgrade, o de ye kegbe. O de e ti upgrade. Illiterate e o wuya. Illiteracy o ge. After how many years in social media, eh? O ma ba grow. 30 something followers. Any fan base, nothing, nothing. Oye bo me me no no you come on rada. Odegi ye kegbe, my sister. What is the need? I don't know. Oh, when ne when I be ni when me je igbe ize yo e when ige ebe na ge. O ma no ma grow na ma no ma meet up with. Ige ebe gba hon. Ave mo na te mu fua. You know say some people dey like that. Nya ye bi gba hon. Eri ata wala de life girl we. Awo gunye go gunye. Where your attention gwala o nítorí the queen attention nenu mi ya eyo ere. Aladehi eke. 9 years on live video. Me not suppose na me wey na me go dey hungry for your attention. Na you go dey beg for my attention. Very useless thing. Ave tete ni ho ho ah. The reason why I talk to her, he come dey talk to Eki Aku, Eki Aku, no, he concern you. The right number. When name go say because he talk to that one. When we know it, oh no. He come, he be one come take authority and control over me. When me na wa wa hin ni, ina ya ugba ya ge because of me ni mama ma ho yi. So me ma only me ago egwan. So we come dey look am. That look wey me dey look am, he dey look am like fear because I dey look am. Me ye gbe wa gbon. Na where dey yan sa no eve na ne me gba bu nu e. Ama iwu we. Ama iwu we ni mi a e yo to we mi mo pa ya gbe me kun. Salo bua. Ama e ma se shin ye. The best answer for a fool is silent. Iye zuo. Emi okpa na okwe no fi unwe yo tori me. O ma esun. Unwe o fi ayo to mo me yo weri lo egi no ti to asenya eh. We wa go na that way blessing. Also anyway, blessing. Oni me. Ọmọ na gbọn na hin. A blessing man dey gbọn ma be ni I exist. Ọmọ me no. Ye ma eh. Ozuo. E setting ba wise de be na hu. Oni awu ye bi ebi. Baby okaligban. Oni ma se yo e o. Oni no wa enjoy here. Oni enjoy here. O wa enjoy here. O boni ala yo wa mi ohun ri efua. O sun o move on. Ono na no so we live video gbo o ma gbon na. O me mi oho kiza. Yeah, yeah, this man. Unwe mi no a problem, okay? O beg e wo ma seti build a fan page. We no, o ma na build a fan eh. Any level na, e go with topic, nothing, nothing. You don't know anything. Social media na eh. Una behave say, efasu we be giya. Ofaso ona. I better we get insult o man ni mini beje na o man ni me like it. We insult e me se to ta we. Area no na, iya mai na. Yeah. Iya mai. Area ki ya gbese be na na do mi go digi ye ke we bu wa ina. O ma ti dolu ko niji. Ko ni hara gbe e du. No be woman like woman. There's no woman like woman. Me to ta na me do I wash one wa insult we no. Iwa ko wa ri gbera. Na so na. I can't watch them. What the So I don't know, man. But I am even a saga. Saga is just a strategy. Ya we saga. Iya ne nwa. They don't get sense. Nothing. Ọ̀rọ̀ náà wá gùn, 1 minute yẹn láti àmì. Ọ̀rọ̀ náà wá gùn. And the main guy insult him more. I think he will do with that way. Okay, eke akun we, body ba ama. Ina wi jo body yẹn nu fe ekere. Money is ya. The money awu ye. Eze jo e o meme na hi ma gbon na. Ye ne na ma na te boko gbona bi gue those days. Aya mu ya fi ezieken. Illiterate down. How many people dey correct people the one wey you dey do? Nobody dey mind am. Me di exist, ama wetin me I say. E make yin be na go meme. I dey look am like all those mad people wey dem dey build okogbo for village those days. Nobody dey look am. Nobody dey mind am. Dem dey look am like mumu. Oh, yeah, I wear kokobiri. Well, tell we, you don't, you know, that way. I was nice. Even if I want greet her, mo dupe, I go kneel down, greet her. He say go kneel down, greet the man. I go kneel down, give her. He say go even give her him money join her. That one still reject her on top. Ọ̀nà ye le, ọ̀nà ye le si ẹ. Ẹ tell me, me, ni na me, me, ni na, ẹ me nwa. Ọ̀nà ìkọ́ yà bá rẹ̀ the queen of your life pẹ̀lú time. Na you go marry the queen of your life na. That one go marry the queen of your life, ọmọ agbọ̀n na hina waste time lele. Aladehi ki no mama na. Ba jene na wo. Ẹ be na ya ekpoliku, e live video na, ẹ ri ene no pe ya ekpoliku. Okay, let's see. For where? Oje, you go go gree make your brother go. Even though say they cook Emila every day for inside the house. Ọmọ no lo figbo figbo. Or maybe be like mad person. Sometimes before they cook for night, 1 o'clock, 2 o'clock in the midnight, where me only the one I dey gbano. Ege nebo ya ya bi oku, all live every just. Yes na. Or one le oye be na he, emi ati e. Go your cook and food everywhere. Me, I tell you, all those food wey they cook, una no know wetin they do. Una know wetin they do. Na sell e go dey sell them. Oh. Very useless people. Oni o emi no wonder where I have where iye ni na oni o we ya emi ni ya ho ho ai. Iya ma onwe ne, o se ne kina gbeli ya ni ya. O se ya ma na ti group. Iya mi wa no ya. Yes, now. Social media, even 100,000, so 200,000 followers. Yes, now. All day he ekefu. Ọmọ ẹ gbẹ channel, wọn ẹ rọ mi mu no. Ẹ we no na ẹ we. I no say na na tell Emugu goat. Na e cause am wey dem dey call am Mugu goat na. Emugu goat. Emugu ewe no, Mugu ewe. Eme, ba, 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 ba. Mugu ohun. Ogbe channel ya. Ogbe otu, otu e uba, otu e ibiefu. Ogbe channel be mi ri. For where? Very anyhow people. Awa gbe o. And na so they go be yan abere ru ma se yan yan do tota do asiwe, do asiwe, o nu wa mi yen gba agbo egbegun a. Ogi, okay, ogi da me ke do eti gwegun. Oga di me ni, oye be ni amwe go di fua. Oye be ni amwe go di fua. I dey look at me with this one. Imbecile, no mama na. Nobody. Odegi yeke fi. Agbon fi eve ni re fi emi eki. We mi we ugwo ko gboro na le ayi. After how many years we bu? 9 years on live video. Do ba live video no degi yeke degu kie. Can you imagine? Because ọma gu we gwana gwe we we understand. Ọma me de gu we gwa. Ọma be so de we de ni ya igwa uda. Put picture. So I sort of is your money. Okay, we ge ni uwe saga ya gwe gwa. The next thing, ogi jue, ogi we no. Ee, agbera va ne na today. Agbera va ne. All those one. Egwa we saga. I just still mumu saga. Make I explain say. No be me dey Nigeria. No be me dey this one. No na fi who dey take it. Oh, na fi do take. Na be ku ya ti wo wa do imi ya. Iye do imi me wo wa. Be ke ni lo ye ni bed. Ogi imi ame. Nene comment. Ogi bege be ni ya wo we wo ye ne we. O ma o na o no call even ma bi yen gwan ni record even na ege mumu. Va bo la va bo fi ekun lele ra bi ju e. Ologbo a o mo imu. Na bi. Ajo na gbe yo bo we je me na gbe be no gbo momo bi fun. Oni na we no okin aye ma onwe. No ti obi yen ri. Omo zuo. We we gbe family no zuo nu we kere me kere. Oh, ije ya zuo. Omo level dey pass level. Omo toma ene nwa na yiragbon. E ma ti. Ama no gwe nwo bo ewu ni gwe gwe you don baff. Am which we bo ya ya ma ewu we. The craze. Even the person on wey the matter you wa, wama bere no you know eta ibatije, ibatije. Yes, na. Bere no ta. Responsible. If you ma like fighting, say ravish when you are responsible. Yes, na. Je unu oya ta yan ma like nonsense. Iyan ma no ka o wa gbon we dun ni yan ka bo yan ka bi de yan pa yo yan re. They no know say na attention that one dey fight. Na make am come out. Say you wan come fight me. Ya ga eni ano ya yan o bubu ale la wa be na bubu. Awala de hiyeki. Oriye. Eni ma se jin eni ga gwa le ve ni ya ya hu bi me eni yeti mi wo bo me da do ge wo ge. Yen na ha ni adogun yen sun gbina. Oba kogun ne ni ya. I no talk to her again. I suppose to talk to her. Why you can't make am? Ask me wetin even concern me, concern them. Na here when I dey, na I dey with my fans, dey do my things. When they will comot for their house, they will come meet me. Oh, beg any, abeni ya hin ye butana, my expect eh. Who pa ugbe na dey yo. Na wetin she dey do be that and she no fit take am. Oh, meme. Ilagba e. Eh, no. Eh, no. A small saga no wa we gbe ni mu a o da ni ati ewe nu gi aso we ba. Oni e loneliness gbona no already. E ma gbon disappoint e. O se ma na gwa lo pe ane na anybody no hi mu. Ma di moto ni adolu ko ni jin abo. Okay, we agree ma dupe bed wo. Wala wo wo na e ko to ta. Na do gwale no mu. Epa Godwin, good evening, Sister Rita, and compliment, compliment. Na do gwale no mu na e ko mu ne. Sister Maggie mi no mu. Na ve emi keri ogene nu pia. May we find wetin we want. May we give am prize. Exactly. May we give am prize o. Make the man come carry. E jealousy e yo ye gede gbere nu wa mi ni. Oh ho, ave life video na yo ho ho ase. Ma ve ho e ma mi we ya hian. AJ. No, he no know. This is Queen Rita na meet. For where? Ebe we Blessing. Monta galu e Blessing. Oswan aswe mi wele le yale. Yes, na. Ọma bere de de today na na we. Ọma bere. For where? Awa gbon na he. Egbe egbe ni me ya ye school, me mi ya total settle ye social media work full time, 100%. Ye ne me mi no wo ru wa le ibi e la ma le sagi we ba. No level. E ye be yet achieve anything vi mi ro gba fo wa. You no know say na that time don take wey we start. Think say na today. They hear this me. For where? You no know anything. Egbe kan me no. Egbo kan e, o se na na gwa lu bia na egbe gele kan. Egbe kan egbe. E ma gbon gele disappoint e. Egbe kan egbe vuje me. Ama be me no be gwa wo, wa gbinu po we social media, we ya ya ha. Bege be ni wa. I me calculator mana. Mere de gwa wa gwa. I dey quit talk to person. For only me. For me, me. Oh, me, me. E me ge ma we. Oson nevo. Oson nevo. Na today. Mumu. Oh, only me. You no know say to even as I dey talk to am for my platform, just e dey hard me before I mention. You know, am I wey picture? You say for my own platform, that one, goat. If I want give am that kind of attention, I'll carry am go my big platform. With my small platform, backup page. That backup page na be gbe na. Hello. Audio no ya vie. Ya we de goddaughter mere de we gbe send ere bani do pekere yoyo. Ogwale love hian man, no love. Egbo kiyan yan me love. Egba kiyan ni. Ni ya mi no love yan so yan do aso ye love bi ka. Ah? E Destiny do ze yin yi. Ama eze ye ma gbon ya ma wo me me na. Ma gbon na he. Eh? Eh, we. You go dey say that they crazy, that they mad. You wey that they look like mumu. Ozuo. Eh, my bro. Yes, no. Ye ma ye ta select ma. Egbe ma be ni ye je we kere attention ni on do we wa o da we sugboloko we o mi mi. Ono na na emi nwa na. Ono na no maro pa ma e. 35,000 followers. La de yiki. Ikene even a Sarah of recent, always ignore efu. Oni ignore. Mi agwa be gbene ba sona ya ri fi toilet. Me gize yo e. Asona yo ni gwa be ya gbe ya gbe be ni gbe ya be mufua. Agbon na he. Ewu awusa. What a shame. A shame ibungbe. Shame and disgrace. I mean, no say if I give am that injection, e go run out. I know say e go run, e no fit bear am. Ye me gbe na ya digestion. Agbon na he. When I finish with you, how am I? Eh, wa rule la dia do aso. I hear you, my sweet darling. Congratulations to your family. We musua. Eh, ciao, ciao, my love. Eh, mu go away, go and sleep. Darling, I remember people. Love you guys, my darling people. Mu go sleep. Tomorrow na another day. Wagimaya, love you.